Mrefu. Ntengo. Lakini bono inki nakio otari gotakera ng'a eyane? Inki ekebe? Inki otori kong'era omorembe lakini? Endugu inki tekebe? Aye mo endugu, inki ekebe? Mani saisi inde ase abe bobe sana, saisi inde ase abe. Ase ki? Igoro ya oboriri bwao, saisi inde ase abe sana. Tondama endugu, tondama. Oboriri aa, yaa bono ase eng'encho oroche ore omwana bwa omotureti, bono igo osoe gosori ime ochono chono nigo ondame. Naki- Oboriri aa. Okomanyete ndiri bwa omotureti naki okobekera ebinto amang'ana ase nde ekere bono nokoba ndiri bwa omotureti Mang'ana tinkora ki ayio? kende. Mang'ana ki ayio ogokwana? Mang'ana ki ayio? Mang'ana ki ogokwana? Inki kiabete ekenyoro igoro? Mboro na abaisi bacha bakaiba, bakaiba, bakaiba chiombe, bakagenda. Bakaiba gose tokaiba? Bakaiba. Inche inche eki ngigokwana ba. Naki ngoto ng'aki rende riria rigotokorora? Rigotoka naki? Riria riane rire ase egetabu ime, egeta naende egetabu eke kerikire. Ing'o ogotebetie egetabu nkero? Ing'o ogotebetie? Egetabu chisuspect Igo ndoche noimanyete? Tari nang'emanyete. Eh. Tiga ngotebie iga my friend. Eh. Abaibi mbaibete chiombe echi buna gwatebire, naende Ehe. buna ng'igwete ekenyoro. Ehe. Egetabu eke nigo kiarenge nka. Ayio mageni ogotebia. Ekero nkorwa ase nachiete, ngocha ngo- ngo- ngosoa gochia eroom ya omosee, nachia koiyia esirasi. Naumera egetabu nakumia naki nki egetabu negia negiaki. Gotubora iga namanya konyora na chiombe kumbe nchibire, na abanto mbarikire baria baibete chiombe. Nchibire naki naende kwarenge ekenyoro ekemo nchibire naki gose nomanyete nchibire, gose nomanyete nchibire, Murefu tiga gonsoanana. gose nomanyete nchibire chire chingwe gose tori na habari. Nimanyete nchibire ase eng'encho ko igoro norarenge aa, chiombe ase nigo ng'igwete chibire narenge oo. Chiconnection, eh tiga ndarakoboria tari bobe, naki orabore, naki orabore ekero abanto barangeretie ebarasa, toiyo barasa. Ko egari egotekagwa, okaminyoka gocha na ekebuyu, ogoakete na ey'amafuta yakure, aro okaminyoka gocha oche gotacha amafuta, ngai aro kwarwete, chinsa chi'ebarasa okabara. Ngotebi iga eh, emechando tekonyora ase yanyorete, ngocha nka ntamere ka, inyore ma- makonyora nka naro no nosaretie o- Naki ngosari, naki ngosari ng'o ogoteba tina bono abwo egetabu eke inche ndigete, Buna ore iga, inche ndigete buna egetabu ore eke. iga, murefu, ase nigo tosomete naye korwa inse. Eh. Murefu nigo tore akerwa class inye, Ehe. i- isano, Ehe. nigo tore mpaka class seven, Ehe. mpaka riria omwalimu o English agocha goaka amakomi class ime na omoriko change change, okorika chinuguta chiria ire iga. Ayio mageni. Moriko oyio ogotinga onyomanye? Igo yaani oinyorete amang'ana aria akare? Aye oinyorete amang'ana akare? Otantainie omonto mobu- mo- mobwekanie eme- emeriko, Tata, onya gosika sigi. inche ngorika buna omonyagitari naki tokobekana omonto. Gose Egetabu omanyete- keria ekeri no- kere omoriko wase- buna oyogo. Eh, inche tata nomonyagitari omanyete. Inche nomonyagitari. Eh, abanyagitari omanyete tokobekana emeriko. Onyagitari nobwao. Tata omanyete Egetabu egento keria kwana. ekeri kere omoriko ogo. Naki okorikwa? Inche igo inche bono nachete ng'arika. Inche igo ninche nachete ng'arika. Tiga ngotebi iga, ogokana moriko tori ogo? Inche tata oria tori one, inche tata inche moriko tingori inche naki bono nimanyete korika. Iga nabegete ebirore bie chibao tindochi. Ah aye tata ebinto ogokwana tata aye. Igo bono gwacha kong'wania? Nonyore nonyorete gokong'a rirube? Rirube ki? Nonyorete gokong'a rirube ng'i ng'ire cousin yane? Igo tochieti komoa? Nonyorete gokong'a Igo rirube? tochieti komoa ise rirube? Nkogotebi nonche omoriko oyo, nonche omoriko oyo, chinuguta echi nachiaraire iga eh, the same same same, nabo ndierikire igo. Tiga tata, tiga tata. Nabo omoriko oraire buna Tiga tata oraire iga gokora inche gosaria. nagoteba, naende nabo gwagatinyatinyiri iga. Iga ya igo tiga Egetabu keria narakore nabo ekeene kere pi iga. ekeene pi risakara ri iga tiga ndarakoboria iga boronge iga Nyasaye Tari boria. akwang'ete rirube erio? Mama gaki ng'aki goikaransa para iga gaki. Mbutete tu. Yaani okonya koing'onya okonya koing'onya, bono ng'o okogechi bono? Okoboeka. Manya nkwanya koreta sura eye yaani rinde, yaani ching'aki chionsi ngokorora ogogete lakini rero, yaani onunete, nki oboekerete bono ntebi gaki gose ningokonye. Yaya omanyete ne omosani oyo one Nyambeki, omanyete mwanchete lakini yaani omfrustratire bobe sana. Ase ki? Gose omanyete nomaeteeee Nyambeki na oyominto are naende na omosani one actually buna inche nkinete nonye rende Nyambeki ore omonene asende lakini at least nere mbwate buna omosani. Lakini ngaki nere mwagosana buna rero ndoche ogoyachire iga? Nki gekakogosera Inche ekenene iga bono? narengereiri gaki, aisuru. Mama ontebi nabo oranyore ngogokonya. Bono nki orankonye Nabo gaki? ndabe richibu omanyete. Richibu. Eeh, nabo ndabe richibu. Omanyete rende na amang'ana arenge make igo, ngase oyonde Tumbiri, Tumbiri rende na omosani one orenge mbora nkoigwete ng'a oboiri bogacha rende bo- bokamanyekana. Eeh bokamanyekana. Bono rende Tumbiri oroche intwe gaki nonya nabwo nokora ntwarenge buya na Tumbiri. Kabisa. Oche nere ore gonkorera kera egento nini nini mpaka ekero narenge tenene gochia koorokia abairi tokomanya ng'a aye ng'ai oko nini gatoka na oboiri bono ebinto biria bigakora ki? Bigasareka. Bono rende nki ndengerereti iga ndeire botuko ngateba gaki rende, nonya rende ebinto ebi biasarekire, nkainyora Nyambeki na erafiki yane, naende Nyambeki omanyete ekenyoro eke nere omoiseke otigaire, omonene bono okong'ire. Bono tiga ndarakoborie mama, okarora omosiganere tumbiri? Omanyete nabo nakoigure epoint eywo orengerete, okarora omosiganere. Okarora omosiganere. Naye gwachire ogosiganera abasubati igaa. Inki bono okominyokeria amang'ana rigokoira Aye ng'ora ng'o onga onga ogosiganera? buna egwate omo. Ntebi bono, Bono Ntebi. epepepepe chinyinge ne chiaki. nte omanyete nabo naigwa epoint nonye oroche gochia. Bono gokwaigwa nkware gokira Juzi, iko inki juzi ngwasiganire okoyeminyokera. omosubati gete, omomura gete, enywomo egasinya, na oywo egende esinye. Nomanyete ng'a omo omosacha oye aende amoake omoro, omanyete ng'a naye okorigigwa? Are ekero aterete, Basi na faida ki ere? karantebe, karantebe bono ng'aki otagete, karantebe ng'aki otagete Inki bono naende Nyambeki. okomberera iga? Ng'aki otagete na Nyambeki? Inche bono, naende okong'ira ng'ora, gose oimoke, sababu. Yaya karang'erese mama nairanire inse, ng'erese ntegerere bono. Gaki igo tochieti komo tochieti komoisakara igo Tiga amang'ana ya okomoa. igo tochieti Monto komoisa tari to oyogo. tochieti eh oyo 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 nakwete lakini eh Noyo ogo. Gwanchire noyo ogo. oyo oro The noyo same one. same thing eki nakio erikire ororo. Ah tiga tata, intwe tata buna omonyagitari akorika iga tata abanyagitari tata nomanyete Omocha tokobekana omocha emeriko. onde nabo na- Inche na- yaa na- nomonyagitari yaa ase nomanyete omonyagitari eh, tiga ndarakoboria tari bobe eh, igo toeti moisiko risakara, igo toeti moisiko risakara. Omosike ngomoa narenge. Igo tomanyeti isakara ya. Nonye ekambi achiete. Igo yachi basichana konyora ng'a kwamoirera ya igo tori tori komoikeria. Nabwate plan ya okomoirera. Tiga ndarakoboria. Nacha, Tiga ndarakoboria. Omoyo gwansa. Ndakoboria tari bobe. Igo okonyora yachi besa ngokwa kwamoirera igo mpaka Egwansa mpaka esimi. Eri moirere. Egwansa omoyo nabwate. Mpaka Ngoika ng'igete nka etown mbereire bobe mbo etown igoro ndaire etown mbereire bobe, maya gocha iga iga nachire rende kare nentimoke, maya konya bono nkanwa are bobe. Igo bono okwaba edemu ngokorikera rirube nakwa. Okwaba edemu. Aye bono nomosubati? Amarube naye ao, nyakache naende ose omoirere. Ndiga yande akoboria nabo ya igo okonyora igo okonyora yango gotwera ritoke korwa mogondo, gwachia koira mino mwaragera ya mobwati ya bosa okuya. Igo Ase ekerere bono, eh. ogocha kwang'aina buna gaki mrefu, nkonyorore ebituma ime omoiseke oria antome ebituma emetoro ebere, kwa igo moino okoira akanyora, igo yakonyora inche mbarageti efamiri eno. Bono nkoimokia ritoke chioro ng'aki ndaborie ng'ai nangoke buna arusi. Aye tata igo yaa lakini yane inche rirorio ne ribaga onde, igo yaani ng'irete abaibori bane asara, ginkobarageria. Oroche moiso onde ngakoa chiabukato isita, oire, toireti. Ngakwa ritoke riria riangote engima, Ritoke oire nauretu, moiseke oria. ritoke nauretu. Naki okorwa ritoke? Igo yaa igo yaa inche mbaragereti, ingabaa mpaka omonyo surely mpaka omonyo. Ritoke nauretu naende tonya kong'unyora amang'ana Eh, amatoke. tiga mbuya ngokonyoria, ngakwa risi igo yaani tori gocha goika ogocha goika imina ebinto, mwenda mwari na iso yaa iso yaa na nyoko ninche yaa mbaragereti ndoche yaa bono, eh. Ritoke nong'ete ritoke riong'ete namoirere. Mbogoreti ritoke buna kwang'ete rigima. Aya Kani surely. obirundu aria ritoke ndiibire, omogomba ore inse. Bono inche nkanyora ne ritoke, bagoteba nari eri. Eh, bono ntari naki Inche otabarwa ngateba na are omoiri nari korabia. nyore na eriao ngokoiraneria narenge. Kenda Nkabaa rakobori ritoke tari bobe. riria ri'amang'ana amange. Kenda rakobori tari bobe. Onye okanyora ne ritoke, inaki aro batatebe ngoibete eng'ombe, naki aro ebarabe chibarimo batebe na eh, barabwo mpaka bagakonyora boka abanyene. Totebe naye origete rirobe eri. Rirobe Naye riria origete inche list inche erio. inche tingorika. Ase enchera rirobe neria naye origete list erio, totebe naye origete. Lisiti riria inche tindigeti. Chisuspect ne naye kwarigete chia ekenyoro. Omanyete tiangotebi iga. Aya naye bono CCTV, naye bluetooth, naye bono oko omaete abaibi naye ogosuspect Ayio ore mageni, naki, aye ayio mageni, nomoibi. ayio mageni, ayio mageni ogokwana aye. Naye Tiga camera ndarakoboria tari ekenyoro. bobe, tiga ndarakoboria, ayio mageni ogokwana Nonge ebibe. gocha gombori. Bono, omanyete mo omanyete ogocha Buna yaani okoba igoro ntarairo ntaraire kana Eh? naki okonya na igo ninkoiba nachiete. Eh eh, riswali riane neri, chiscandal ekenyoro naye, tochakere okanyora na omwana one ansari rituko riria. Nasari ase nepara nare komotambokia. Omotambokie epara, naki ogotambokia omwana one ansari epara naende na omwana omoiseke. Aba abana bande inki otatambokirie agaisi karia karenge korwa ensemo atarenge Ah, otagatambokereti. gaisi karia akaenenu nokocha. Igo naki kiagerete okomotiga? Okamanya gocha okanyorwa, na omong'ina omobaraka. Omobaraka oria ogaiteire chindende, orenge mentally enchera gete iga omotwe, nere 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 ninki kiarenge ekero kwanyoretwe? Ne chinkanta tinchi komwateria. Ehe, ne chinko, okamanya konyorwa. Bono rende inche ng'a ekero twakwana na tumbiri, tumbiri ogontebia yaya gaki bono rende oboiri ko twamanyekanete, bono ngase inche konyora namuire konyuoma emiaka yane yakore ki? Yaikire, tumbiri oche na omonto omonene. Ngomotebia gaki rende mbuya mono, tiga ng'ende nkwane nang'o, na Nyambeki na erafiki yaye, ogontebia sawa Nyambeki, baas. Aye buna gwanchoreire gaki mama naende nagwanchete onye gokong'a nyambeki nkamotebia eh tiga nyuoma nyambeki enkoro yane inche abe satisfied kobua are koira omoiseke omong'ao anya koria ebinto biria nakarire obororo bondi kwarorire? Mama tiga naende ndakoborie, naende bono omanyete gwatebire, tumbiri oyomo oyo oyo omwana boda. Eeh ngase nere, ntumbiri oro. Nomomanyete lakini buya kabisa ime na isiko. Tumbiri toku tomokwana bobe ase eng'encho oyio na enkoro yane nonye bono onyigwete bobe ng'aki oboiri buya Abasubati aye. mbarenge aretire. Aretire kwamarora okonyuoma naende Abasubati tumbiri mbarenge. mbono atagete gonkorera enyangi oboiri bogasareka. Tiga ngotebi, tumbiri tore nere, ekiara nebeta. Igo inche nkaba nere arari. Tumbiri. Eki ekiagera onye kore ekiara nebete inche ng'ai Eh, inche ngotoka. nagotigire, inche nagotigire. Onye Aye ndamwamu mosiganere. bono mobwate. Lakini oinyore ng'a rituko erimo Nomanyete ekero ng'a okoigwa omomo nomanyete omomura oria oagachire enyomba ye permanent, epikipiki abwate na eyaye, nagore oboremo osuneka, atagete kobeka chiranga, nki obwate? Ngese mwanyoko okorara ase iga? Nki Bamobwatete obwate? bobe. Noroche omongwana oria? Aye okoira omonwe igoro nki obwate Omoise moke, ngokoboria? omoise moke oria ore ng'umbu. Aito ogatagete Enyomba nyambeki, naki ogokanera? Gaki gaki nyambeki. Aito otagete nyambeki. Nyambeki yogoteba omonyere ere, oyo omonyere ere. Oyo omonyere ere. Haa, nyambeki oyo Aye omonyere ere. onorete. Aye tokorora rora gaki nonye na eposter yoka enchera nchengete. Nyambeki, omwana oria ni nimosibe bucheri gesona nanore, eh. Omanyete, nonya nyambeki ongechi na omosani one are, tongechi tokwana nyambeki bobe, inche still Igo ning'anchete bono onye okwana nyambeki. okogechi inche bono tiga mbe richibu bono ngotebi, aye bono inche nagotigire, genderera aye ne chisigani obo obosigani obo ogosigana eh, inche nagotigire. Lakini rituko erimo ekero okogwa ng'a nyambeki oakirwe omoro gose na omotwe. Gaki tiga bono ngotebi gaki eeh tumbiri, tumbiri one bono gose tumbiri omong'ao. Tumbiri gose noyo ogoaka Tumbiri ejimu. one naberire nere momanyete. Oyo okoraka ejimu. Hats. Eh? Nomanyete ase omomura oywo ondusire lakini. Eh, inche nagotigire. Tumbiri ta Naende gokorora tanya nkogenda kong'aka gochia. nonye noro enchera tiyara araake nyambeki. Aye ma'am kanya korengereria, inche nachire gochia, kanya korengereria igoro ng'aki ogosiganera tumbiri sawa sawa, lakini iga egocha koripuka, tobase gocha kondera inche omogaka Ira matengecho. omonwe oywo ase Tobase gocha kondera kwarusia inche intwere nachire, iga inche inche kwansa nachire. emechando bosa eye nki eke. Bande bonsi mbaria batari ebieni batanya koega nonye na omoiseke para, omae n nki lakini omosacha oyo akonyogerera iga, nanya korora okoega omonto bori, gose bono nyambeki bono agatagete bono naki. Na ebiasi nabirobio inki kiarenge? Ebiasi, ebiasi, ebiasi inche nanyoretwe. Ebiasi ebi ogokora mogondo eri, ebi omwana bwa omotureti ng'o tobwate agoteti kaye? Kara ebiasi inche nanyoretwe. Eh eh, ing'o okorokwa ontuga? Tiga goteba Eh, igo. eh, ontuga Tiga ning'o okorokwa ngotebie ontuga? iga ebiasi, tiga gotuberera ebiasi. Eh eh, togende ebinto mbire Ebiasi kabi biria emino bichiete. ebiasi gokanyora gogokura na ebiasi bitanya koibwa na omwongo. Ebiasi emino bichiete Tari tata ndarakobori ngocha shwari. goteba. Ebiasi na omwongo mbianya koibwa okagenda gokura na ebichara okabona ekero Ebiasi okaba biria, ekerongo, tiga kombeka aye amo tiga na ebiasi. ndarakobori, okwabete ekerongo bono ogokura iga, Tiga kombeka ogwakorete amo na gose naki ebiasi. gwakorete omo ebeti kwachiete gotumeka gose na okoboko gwakorete iga. Ebiasi emino bichiete, tiga Bono kombeka tiga amo na tori tiga aywo, okamanya okonyora na eritoke. Eritoke nario ringa riarenge gochia, eh ntebi bono, ebi na ebinto biria onyore ria ekenyoro biria inche manyete. Riong'ete ritoke rio oeng ong'ete riria gose na ring'ana ogoteba ntwe. Tiga nariri rinde riria nkwanyoretwe nkwanyoretwe na eritoke, nkwanyoretwe na eritoke, gose tonyorire, tonyorire. Aywo mageni, totige aywo. Erimo, iga erimo ninki? Okanyorwa na engoko, engoko yarenge buna omong'ina ogo. Engoko yagaki, engoko tari etuoni nabwate, tari etuoni nabwate naende nanyesabete na Eh, gose igo nanyesabete yaa nare nabo kobera igo chingoko yaa chiane, igo yaa nagotebi nabo nere. oko okoamini go gokana ebinto biria yaa mpaka inche bieka nkoroche yaa. Igo mpaka ebinto nsabete naki nabigera Mpaka tondire yaa inche nkonyore ngirete eng'ombe. ngakonyora yaa, mpaka engoko eywo eyekwete Eng'ombe yaa, naye nkoira. mpaka engoko eywo egakwa yaa. Naende arakoboria, ebi nebinto biria ndoche, okamanya konyora na embori, mpaka omonyene agotebi tira mokago oywe, inche na embori engiya ntagete, ta- ta- tari igo omogatubera egento ekiya, tiga ya tari gokwana tiga tokwane ekeene ya. Riria konyora twang'ainire, konyora riria twang'ainire. Igo ngwakorete gose tokoreti? Ah, tiga okwane ebinto ebi aa. Bono, eng'ombe egasira, eng'ombe egasira, Ekero chiombe echi ekenyoro nakio omanyire. Nare nko. Nakio inaki okonyora amang'ana aya korwa magega ebinto ebi bionsi korwa magega naki Bono omanyire. omanyeti ndairi omanyete buna nde iga. Aye tata Igoro amaene. nchiete etown. Bono ekero ochiete etown. Ekero nchiete etown bono, Bono egento ge kwambekire ninche ng'ibete chumbi. egento gekonye abakenye abanyakenyoro bakumeti, okaigwa egari yagure, eki naki abanto bakanyora konyora ekero twarangeretie ebarasa, okabora ebarasa. Okaigwa egari yagure, abande ase eng'encho batamaete egari ki, okaigwa na egari ya amafuta yagure, okarenta ebibuyu, ogacha gotacha amafuta ekero kwanyorete na eura yarenge, abwo aro okoiranete. Embere gochia koebisa, Nachete kominyoka abanto gokonya mbakoroche. abanto. Abanto nachete kominyoka gokonya. Ngwakonyete monto? Ngwakonyete monto? Ng'omiete ng'omiete kware gokonya. Eh eh, inki aro otakonyerete omonto, rakini engaki eria egari eria yagwete eria yagwete ya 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 ekondagita nere yabwatanetigwe, ogwasoete ekondagita moguko, ere ogwasoete omoguko iga naende tochieti komokonya. Ero bo- Namokonyete abegete mochibi ase nare komobwaterera nkasoyia okoboko mouke egere mong'use iga arwe. Bono oruete ekenyoro erieta riao ndiri gokwaneka bobe ende ogo. Gokwaneka rire lakini bono enkong'achwa. Naende bono Okong'achwa nagora- naki mpaka- naende bono nagwachire kobeka amang'ana ya ching'ombe ime, egento ekeragere ma- ma obogima bwane bobe akong'u. Igo riria na omwana kwarenge, riria are ekero amang'ana ya omwana na ebinto bionsi na omwana bwane bono kwang'ainire. Ocha gwachungusa ebinto, ogo morefu ogende gwachungusa ebinto. Igo ogoteba ng'a ekeene Buna pi. igoro tong'akereti, nkware kong'aka nonye esimi mbone ng'ai ore. Inche ngotware nde Mpaka enamba ya abairi esimi. ebinyoro ebi, inche ngotiri nde nabaibi ekenyoro eke, ntware enamba ninki bono togokwamba naye togokora ki? Inche ndiri nabaibi, abana babatureti, abana batachieti esukuru, omwana bwa omotureti ote motureti omo ong'iberete ekenyoro omanyete angore inche bono onde Inche omotureti. bono mbuya Noma ng'anye korwa nomanyete ekenyoro eke kinde. angore inche onde omotureti, tata omino akang'ibera ekerogo, nki bono toradiri nere? Tata omino nki toradiri nere bono? Oba Nyasae rituko kande achenchi pi iga. Inche yaa tiangotebi Nyasae bori. Inche yaa mogaka ogotioka gotwa buna tata omino tingodiri nere pi. Tiangotebia ekeene. Inche yaa naende nagokanirie. Inche naende korwa rero, inche naye nabo nobosani, na nobosani otagete komeki na inche, inche yaa tingochi gotaka. Kegure? Totaka naye ntiganete onye kombeka Ntagete omoine naki, ntagete notagete ngotebie ekeene. Eng'ombe eyio ogoteba ng'ibete, ekwanyote na enkori gose ekwanyote mbogoretie amagunchara. Eh eh. Eh, nkanyora omonto, inche omonto naroche egento kero kenge tiga ngotebie ekeene egento naroche omonto. Omonto naroche obegete, oyakete edaye omotwe, tiga nkorore gose etuki yago tebwati daye, tiga ndore, eh.